bele moris rasik, bele iha direitu ne'ebé maka hanesan ho ema sira seluk iha Timor-Leste. Grupu ne'e inisiativa husi ema ho defisiénsia sira rasik, no ne'ebé maka daudaun ne'e haknaar iha RHTO atu hakarak promove liután ema ho defisiénsia sira iha atividade oioin. Tanba ne'e maka harii grupu ida-ne'e. Nia benefísiu maka ema ho defisiénsia sira bele mai aprende kona-ba atividade kostura sira-ne'e. Entaun iha benefísiu sira-ne'e maka ita-nia defisiénsia sira rasik maka prodús ka suku rasik ho produtu ne'ebé maka ho modelu oioin. No mós husi produtu sira-ne'e tuir kostumer sira-nia hakarak, ou sira hakarak hameno tuir modelu sira ne'ebé maka sira hakarak. Daudaun ne'e ita-nia maluk ho defisiénsia sira ne'ebé maka mai aprende iha kostura inkluzivu ne'e iha tinan primeiru mai to'o agora, ita-nia maluk ho defisiénsia sira la'o ho defisiénsia sira. Entaun ita hakarak ita-nia kostura ne'e la'ós oportunidade de'it ba feto, maibé oportunidade ba ema ho defisiénsia hotu-hotu. Entaun ita-nia maluk ho defisiénsia sira ne'ebé maka mai aprende ne'e ho totál 14 pessoas ne'ebé maka daudaun ne'e aprende ba iha kostura nian. Sin, ha'u kontente tebes tanba ha'u ema ho defisiénsia matan, ha'u bele aprende suku roupa ho mákina, no bele suku kalsa, saia, vestidu, no faru. Atu hatete ne'e katak rezultadu ne'ebé maka ita hetan husi kostura inkluzivu ne'e maka estudante sira prodús ka ita-nia maluk ho defisiénsia sira prodús ne'e, ita konsege fa'an ona ba iha públiku no rezultadu ida ne'ebé di'ak ba iha